Zamek Lenno we Wleniu jest najstarszą murowaną warownią Dolnego Śląska. Jego fundatorem w 1160 roku był książę Bolesław Wysoki, który po powrocie na Dolny Śląsk nie mógł osiedlić się w Legnicy i Wrocławiu. Przez następne dwa stulecia kolejni z Piastów rozbudowują zamek, czyniąc z niego trudną do zdobycia warownię. Po wygaśnięciu linii piastowskiej zamek trafia do możnych rodów śląskich, które go umacniają i rozbudowują. Kres warowni przyniosły wojny szwedzkie, z których zamek wyszedł mocno uszkodzony. Od XIX wieku stał się romantyczną ruiną poprzecinaną alejkami spacerowymi. Dziś po zabezpieczeniu w początkach XXI wieku jest jedną z ciekawszych atrakcji Dolnego Śląska z niesamowitą panoramą na okolice. Jeśli interesują Cię inne ciekawostki z polskich miast, zajrzyj na kanał Razem w Polskę.